งั้นนี่ก็ยังมันจอยจมูกนั่งยูทูบเบอร์ไลฟ์มาผมมีหนักสนมเปอร์ยังเฉินเหมือนกันคือเจ้ายังเล่นแบบน้องไลฟ์ไปอย่างเงี้ยผมยังแค่เล่นยูไรเช่นน่ะเนาะนี่ก็ปัจจุบันนะฮะชีวิตเด็กก็แก่มันก็แก่เท่ามือชีวิตนะแต่ก็คือยูทูบอ่ะโอ้เคยอย่างชั่วคือดังในมาจำมาจำยังบ่อยใหญ่ขนาดนี้ฉันก็ยังสตาร์ทยูแบบนั้นมาโดนบ้างที่ตอนนั้นขนมอ่อแก่มันก็มีกุญแจชนแต่ถ้ายังการสไปเดอร์ดังส่วนที่อยากชีวิตในยูทูบเบอร์ในขนมแก่มันตอนนี้บ้านไหนอะไรยังมาทอยมันติดเดียร์เลยยังยังมือสตอรี่ในการจับดาวมาเปลี่ยนติดเดียร์สินอันนี้ไม่เอาเนี่ยบ่จำแรงยังมาทอยมาโอ้ยทอยไปนั่งอ๋อยังกระทะสไลด์เดียร์มันปวดอ๋อแบบทอนเดียร์ปันปันน้องบ้านไหมน่าลื้อเดียวโอเคปันน้องสไลด์บ้านไหมแล้วยิ่งทุกการอ๋อคัสตอมไหมสมัยฉลาดเตอร์บอยยืงได้ดั่งแมงอ๋อต่อไฟเอ็มตอนเลี้ยงโบรให้รอบโบรจังยืงยืงหัวเพชรย้อมผอดะประตอมบอยยืงหัวปีอ๋อสกินบอยยืงโอเคย้อมเหลืองอ๋ออันอยู่บ้านฮะสบอยย้อมเหลืองซอวันนี้คือบ้านย้อมแสบประตอมหมดสระบอยย้อมอ๋อมวยน่าฉีหมดสระบอยย้อมแม่น้องนี่เตี๋ยวมวยน่าหมดสระบอยย้อมเวียดเมนปอดซอตี้นะจะทำมวยที่ไหนได้ยังจะทำมวยต้องมองสาวหน่อยก่อนหนึ่งย่อมชุบอย่างที่ไงได้เวียดเมนชุบหอออดเมนชุบเมียนสมมติเราทำซ้อมแทงบอลมวยโอเคเอาก้นฉลามดอกนั่งไอ้จำชุบนี่จะอ๋อไอ้ไซส์ไปยับเธอสายยิ่งเธอพอละอะไรยิ่งแต่ชุดยิ่งย่อมสาวนั่งจ้ออะไรปวดปอไปยิ่งย่อปออย่างสบายผมมุ่งสั่งมีปอสบายต้องมาแล้ววิธีจังซอยจริงที่แต่ปอซอแบบมีอย่างตัวซับสบายเหมือนกันงั้นสมัยเจ็ดยอปอน้องซอไอ้เจ้าพนักยังวิ่งนักยังปอเข้ามาอยู่เด้อได้แบบมีปอเข้ามาอยู่นักยังอยู่งอบีมันตุ้ยมันท้องอ่ะไม่เดียมอ่ะwhich one ดังมวยแง มวยนี่ไม่ได้มันนี่คือละหมอมซ้ำรู้ไหมยังแต่เล่นทัวร์มันรู้โอเค see you bro ไอ้หมอดมันย้อมมวยนี้ก็ต้องปุ๊บหมอดย้อมอ๋อดักไอ้ยันไอ้จ่าไปไงไอ้ใบมีนปุ๊บหมอดเลยมาชูบานตามขอยhello bro หมวยย้อมอ๋อมันบ่ายเมนโมเอ้ยอัพโจเจอได้ไอ้ยืดท่อมาแดงยืดมึงแจ๊ดนั่งไอ้ปอกหอมปุ่งแปะนั่งไงบ่ายเสียข้าวอ่ะนะผมยังมันเป็นเสียข้าวเสียข้าวคล้ายตาแบบเมียนท่อมน้ำมันจะแปะข้าวปอกเข้ามาอย่าโอเคบัดเชิงบัดเชิงยังจะแปะบัดเชิงปัดตาท่อมมาแดงนั่งไอ้มวยนั่งบันทายเนาะมันจะยังมาได้แปะบันทายเหรอโอเคหนึ่งบานในบานในบานทีมพอดยื่นคัสตอมใหม่บานในโอเคพาร์ทีแอนิมอลโรแมนติกอย่าจะยื่นชื่อมันโดนเพจแน่ดีแน่ดีแน่ดิดิฟซูเปอร์สตาร์โอ้ยมันจะซูเปอร์สตาร์โซเชียลบอลนั่นไงปตอมมาเนาะ What do you want to talk about on your channel พี่ชอนชาแนลบ้านยังกินใหญ่ปีแกมไหมพี่มีนใบยังเหอะตีมวยแกมตีปีคือจะเหมียงตีใบคือจองพายยังไงจองพายอะไรเนี่ยอยู่ๆเธอจองพายมาร้องอย่างจองพายจองพายสิจองพายมันคือโดยเฉยยังเชียนบางทีเชียนไหนชาไม่ใช่จะยังเยอะแกมิ้งชั่วโมงบ้านยังคือโนบีGMK hay chuyện này bạn nhớ gọi chung môn nó GMK đây còn đó clip nó GMK và tỏ mấy nhóm start bar này ok chứ nhìn này chất do dương chập đám chỉ vật này youtuber dương tỏ ngó khăn yếp ba nè là khăn dương mau khỏi khỏi khăn dương mau một muốn chẳng chui phẹp khăn yếp phó ha dương lên game nó bị ấy chứ hay nè là quát fan nhóm chả xác quát và quát thì flop đang tạ tên cho mùi nâng game play mùi nắng này
và chăm nhâm rai đáp trở này hay ốc quân mình tên say hello đó fan nhưng nó không biết bạn chỉ xem nhẹ để quát tầm máu thêm mấy new watcher thank you so much all brother lời nhóm start đấy lời nhóm I start making my first video in this room chẳng video để nhóm chạp đam thật bổ cứ nhóm chạp đam mà nó không bỏ tốt nâng ánh bè phụ nhóm lời nhóm cứ nhóm mà nơi cho mỗi nhóm mạng bỏ nhóm hay nhóm mình ở mất phẹt nơi ở trung bình nhóm trở này hay dương chạp đam ha thời vừa quấy để chi chụm chân bông bao duyên để dương chạp đam phương YouTube nâng chẳng ở nơi không ngờ ca thật lật video YouTube mít cho mỗi nhóm game mít cứ nhóm có đôi chỉ cá bắt đo cho mẹ đăng lên này là ngon nên là đã đâm tờ trang chập đam cho mỗi YouTube đấy kia phù vậy thì nhóm mang xong cắt tờ lòng máu còn nhóm ban ở bắt đo advice cho mỗi nơi cái nông tam dạ để mình đi kia đây về nhóm vừa nhóm vô lại chấn nhóm bị vô này nó đi tạm nó đi kia giờ cái mong tin là lửa Steam rồi bàn tay nhóm lên rồi click version bảy đó lỗi gì hay vì chỉ version mới chọn khỏi gì đó vì chỉ update thôi mày là hồ điện không bạn để mất đòn lọt mày chạm sai nhóm poi phèm con chờ mình đến bro buồn sáng mà quay phèm star thank you so much bro first star donator ok giờ lấy như là sếp hay giờ mua giờ trở lại tớ biết cái phèm phi là việc mấy ca ở trở lại tớ bao dương chấn kia dương chọn mua dương chọn đá chọn ấy cái dương anh mua bán hay giờ alright click anh ấy cứ dương ở mua ở trong bên nhân cái phèm ấy xuống cái dương thờ ở control mùi right click này chọn xuống cho xuống chỉnh ok chẳng cứ hào giấy accept kê bông và điện dưỡng ba go to set ây da chạm lại wow đó nhưng đặt về số bố rắn phần đi nhóm mà lấy nhóm hử than nhóm cua lên gẻ mấy từ bổn bè cho nhóm hử gẻ mấy lại những cái chưa lại tay mà thử bộ gẻ như mình là muối gì cho nhưng mà lại luôn ba nhóm lần lên biết hay giờ nhóm chắp đam thật video cho mùi những gẻ nâng đem đó thì nhóm phở gẻ play bà phóng lên cho cùng tơ nhóm yeah config webcam microphone used to record your workstation has a limited amount of render point as of content most of event setting will improve the quality of the video but we'll render we just rendering point chân tập bóng của dưỡng thời phương ca config cho mỗi nhận webcam bao dưỡng hay nhận mic bao dưỡng đại chúng phục bông tài sản mẹp dậy nắng bè hay giờ là bao dưỡng chập đám phương ca record and done anh ấy viết miên ở vì ao dương select gì cho video low resolution mình đẹp đời xa dương chạp làm thứ bốn cứ dương anh miên ở để hả sao anh miên nuôi tinh webcam này là ố bè chân cái dương phở webcam bát thòm đá thòm đá để từ lại giờ mồm ok mấy kì game nó game youtuber live bro ở con trời mình đang thấy star sáng siêu bro hay mấy bao dương anh miên filter tí thì rất no filter nhưng mà trong mấy cầm nọt filter và time của mình dương cứ mấy thập thao kì tầm chạp đam thứ bốn chân cứ xem đẹp là bỏ nhưng cứ vậy chứ cứ vậy bán ha cứ thao mình lên mà được bây em chặt ăn từ bốn xong bây giờ mà xanh cùng đâu bao nhiêu còn mình lấy chỗ này hay mình là iPad mua xem đẹp link van rồi ok em chặt ăn start recording anh ấy cứ chờ game play đi mua bao nhiêu chỉ thôi mà đã cứ dừng đặt mua game nó hỏi gì đặt game play hay hashtag lấy mùi hello bro nên thank you bro xanh là sao con trời mình đem ra đó nhóm chắp đám nạch viết hay nhóm từng quý ở phần lật video về cái đồ chỉ ca record làm bay phần lật cho mỗi những video game năng anh buồn đẹp chỉ ca chắp đám thứ 4 cứ nhóm nâng do funny của những thỏa má cứ chỗ chất thời sau cho thứ 4 hay giờ xin ở bật top bao nhóm time before start link funny comment technical comment ở miệng tìm mũi đọt mũi ấy mà có tóm dân phim đi record bao nhiêu chập đám để đã video this one oh no mình chuyển từ lửa bên trăm lần nữa mới cái biết thử thấy thó no
video của không. Bắt đầu mình sẽ làm render video, làm bài plot video, accept. Chúng score, anh ấy khi ship bản tụt này ca ở record video lực thập bốn bao nhóm ba. Nhâm bài hay ở quân trận. Nhóm ai public cho video bán cho mưa tham minh là tôi snap và mà nét nó không ngồi video đồng bộ rồi bỏ cái nhóm. To go to school. I had to go out of door of my room. Cho nhóm chặt đáp tới hiện ấy phụ nhóm đã video nhóm upload cho hóa nhóm public vì hói. Khi nhóm tới hiện. Dương ở dương thưa youtuber và đã dương tới hiện và đã nhờ toán show biển này. Phụ lấy nhóm cứ nhóm tới hiện sân. À lấy nhóm mau bị hiện với nháy. Bạn mà khai hiện mà phai 7 ngày. I don't have to leave my home to shop online. I think it's really quick way of getting things. Nhưng thời yeah. Casting ấy và tham tiết ba à lấy thay xuyên complete ấy. Chẳng nhóm nhóm ở nhóm tin là bỏ lửa online phổ dương 300 ở 34 thì chứ ở tham nó sổ kia sổ không ai lấy của Pinh Dũng này. Sao thì dương bà trong tinh ấy giống dương bà trăm ở từ tinh đo cả lại kia mà trăm đa mà trăm hot đi cứ dương tinh đam online hay là lụa ở đôi kia thôi mà nó làm bấy tẹt tiên nhỏ phiêu cứ bà mẹ phụ phiêu ở lấy xem đẹp phiêu nó không xử máy bị bon năm buồn đi ở cho chất chân được tinh ấy làm thế nhưng trong tinh là bà hỏi trong tinh ấy có món tam online kia mình delivery rồi chân tới cứ cái đơn chương đi tam dạng cái delivery nó ngay bà cái lại là trong lụa đất kia mình delivery chở nó ngay nhóm nhóm một đăng hay nhóm thời hỏi tinh ấy nè kia toàn phải thời hỏi tinh ấy dương mưa hai mươi là vậy dương thật tinh mà tháng biết tôi sắp nhóm miên ấy anh ấy mồn tớ thơ mây ba sắp đồ lè lôi nhóm miên tâm mà rỗi gì hay nhóm một đăng hay nhóm thời tinh ấy đi khi bỏ thơ mấy cái nhóm toàn thời ca đấy nè phụ mồn tớ là bỏ nhóm ấy kia nơi phở ban thôi mà đá mai microphone là đi microphone à, thơ mây nhỉ desktop mic cho nhóm chọn ban nhưng trong ban ở microphone thay mũi để viêm men rating cái đỏ pì đại sự nghiệp dương thừa tôi bị là o màn tén thấy cá của nhóm mở nhóm kết thác cá hàng ban ấy tầm khán edit software của miền này tôi sập nhóm miền ở ấy chẳng hào giấy bạn nhưng tin ban ở mây thay mũi lấy là về pì vậy ôm chỉ sáng siêu rồi đọc sai ở quân trời màn tén ở nhóm cá sợ vô vậy đấy. Lớn mi nè mưa dưới nè cái lại khẳng đam bay khơi vậy nè mưa dưới đó là lang lang là hốt này hốt chiên nè first game play cứ ở ban ví dụ chờ mình đến tại real là bên ban ví dụ luôn nè nó sầm khán lời ca chạy lại bao dưới thằng kia score dưới ban phần mạnh nhẹ phần mạnh nhẹ chứ nè ok nhưng open máu cho nhưng plug đầu mình thay mày nhưng bà lấy bà ôi dồ nhưng làm record ảnh nắng to tiết nhưng record bị bẹp phí. Phụ vẹt môi dân chân tới ấy, mình nạ mưa mà bà đá ấy. Chẳng mệt thơm mây bao nhiêu cứ ở... Giờ khổm. Rồi lý sử dụng nhầm start record vẹt pì, ok. Ấy bụng lên đạp đá nè. Ở dân thử nơi ở ca và hai anh pì ở đây chân bao nhiêu nhầm bố bê là dân của bông ta lên game năng anh. Thinh khó của mình. Dạ. Bọn xin đi mua dân tranh màu ấy mình play mình ấy dân đứ cứ ở nhầm do fan ấy cứ ban ở từ tua ca chắp ở đóng chuẩn chương ở advice ấy thì mua bà dương thì bì bà dương ấy ở thì bày bà dương ok nhầm sạc đâu rồi ní hay nhầm bạn hay thôi bị khỏi đó mà nhầm render video mà public video ban mua gì đấy. Game nó được chuyện mình lửa từ sao bếp ra đơ. Sorry. Lấy những phép lịch bẹp cho tiết. Bẹp môi những mình là mưa đo tư ở mà rồi nhẹ chiếc này. Ba cùng tớ những chóng cả đá này. Holy shit. Vì ai thưa ấy biết này. Informer. À nếu chỉ ở team. Team mắc không cùng tớ những thay bề nào với khâu những thời gian đôi thơm mây á. Và sân chỉ mục đôi nhóm đã bỏ vụ ấy nhóm đôi trở lại tớ nạ mục đôi nhóm. Phủ dưỡng ở bởi sân chỉ là phê là chiếm năng ớ. Cứ dân thời đâu còn tớ nên thầm mấy viên tục xe dân thờ phở tờ phở một số cứ biết tục xe. À là anh ấy phùng render nè. Chẳng cả nga đại viên của phong tớ không tớ đang xếp ấy. Nhưng mà hàm đắt nhà nó nên phê render video công phở ấy xe. Phù viết của phong ở trên này cầm lãng viên hột xe ví dụ hột
hồn vì trẻ với làm bây giờ đang đỡ vì đỏ nó chờ mình tên trong vì đỏ đi môi bao nhóm cư mình là mưa đo xanh mẹ hơi cam và vũ là hốt đo tới mà rồi chất tập mấy hơi like chừng nốn đọc đi flash cả môi với bà nhưng lột má bằng tay lôi dạ toàn thở bán á của dương nơi ở ninh hình lão tí nhưng cái thai nhóm ở thời ở tây hiển thân ở lại những tây hiển thân chạm máu với những cái tiệt vì đỏ những phục upload và đà ơi phía dân tiền hay dân mau quên nhỉ hiện dục đấy mau bình mau bình mau bình nhưng mà đó hai nhóm đôi chỉ khó liến nhóm thờ xì em và khám sẵn và có bị dân mau bình hiện vĩnh ready to public lời tranh đấy vì đâu dưỡng áp lọt mang sâu môi tiết chờ mới tha bẹp phía dân ban phải dụ vào mạng này mà cùng nhà mày về nhà mày hai bên mau quên nhỉ anh ấy vừa phao bao dưới này cái ban phải kẹp hẹp có đôi chỉ kẹp ảo chính nó sấn chứ nhớ đang sửa bài chết nè phụ ấy vì chỗ dân miền nhà bị dụ và đã anh chẳng ca chập đam từ bốn cứ ban và phân lắm cứ dân miền rộng hay dân dân phong sửa bài chết đôi mình đi lại happy nha thằng lừa anh chẳng thà rộng mà dân phong ở mệt cứ bị hẹp nó lừa nó mà hay lôi bao nhiêu mình nói sao lắm cứ ở hàng khó mic chừng nổn ao điểm bao nhiêu chẳng chừng nổn subscriber bao nhiêu bên này cứ ban sam subscriber hay giờ chấm nón tôi sáng nó lừa chừng này bao nhiêu cứ ban rồi chừng bấy bọc tang này và tham tiết đặt cặp bông tại vì bông đá nhưng cặp bông ở hồ trăm mưa thay táo ở ca lên vậy nó vẹt vì bao nhiêu cứ từ tua ban phải dụ quay bằng màn ô mạng dương mau đợi trời cọt máu thế ấy nhá ồ cọt nực á cọt áo dương á dương mau biến very good you study a lot this week ban này hạt thật nắng cứ dương tây hiện chọn chẳng phải dương tây hiện chọn cứ ở cọt số bảy chết mùi dương mạnh tên phụ ấy có sừng không hay dân chỉ con mua đây là o để dương ai đập mình bộ miên bắc qua chẳng phụ mánh à tất nắng như nhau mang tay dẫn chọp là hột chẳng còn máu còn sợ chết mà còn mà chê đã tay bởi dân mang tay dẫn mại nhưng còn chỉ mà chê dưới cái vai dưới nên khẽ ok ok did you know you can make some extra money with tam shop you work by pressing on your door but don't you like other uses để có trong ở dương ở thư ca hàng khẻ nằm bây họ lôi khá đấy kìa bà nhưng cái thay nhóm trong đây khá sẵn của ở mơ thức hàng đây dù đá mà ở dương châu kênh sẵn mà sẵn ná em mãi dựa chí em ấy ờ chỉ cho vị trí sẵn ná mùi bò dương này chứ nè ở lời ví dụ nhóm xâm nhập video game play tp bao nhóm kêu mình là mơ trần bằng tên vi lang là hôn nè đó mà rồi giải bay nhóm kết hai nhóm trong ở trong mưa ở mưa nhóm thời tinh điện của nhóm trong và chỉ nhóm trong tinh ở vậy để thấm mấy nhóm trong nó lừa mà xuống cứ miên lụa rồi mỗi lần đi kìa mấy mấy để dương thời ở do mau và to ghé mấy cực à cả lại rất thi những cứ việc đào anh ấy biết làng cho ban đây theo bởi dương tính phù hợp lý là có bông tờ láng láng điện cứ ban đây là bây giờ dương thưa tới cứ miên là chạp vào đóng dương trở này phù ghé bị có bông tờ pinh dùng đây dương hỏi ngay nên chứ khi ở sân chỉ rú cho mùi nâng phát chi việc bông tập bình dũng cứ dân lên biết tới bà con trình mình cái tôi sẽ nả trốn chịu sách cứ phát chi nâng anh bè chẳng cái nhóm mở sẽ mẹ chất nhóm tinh kiểu nâng mau tại mà đó môi tiết thì tiết cái đặc máu lôi nhóm so xa là vì bạn mình lôi trở nụ khóa này yeah chẳng như khơi nha ô khui soft line mình tên vì giờ OTP bó dương bị hiện ở thẻ cho hơi tay chẳng nào mới nhận mình dislike ấy cứ ở em chẳng game thông mây màu ấy nhóm chạp đang bị thoát game thông mây môi tiết tèm ở đồn bà phủ nhóm bác bác game chắc chắc là xa mình ca chạp ở đồng chốn là xa ô điện nhưng việc vùng thật phủ game nóng ở lần nó bị ấp minh ở ca chạp ở đồng chốn là dương ban mưa mà nhưng không ở mà xuống lần chân nhóm ở hồi game mà bây bị thoát game thông mây môi tiết chẳng game mà nhóm tầm tinh máu này tầm tụ với đó là cái xâm bơ để việc của phong tại mình ca chạp ở đồng chốn là tên nhóm chạp đang bị thoát với chờ mưa tha game thông mây nhưng mình ca chạp ở đồng bộ phân nà đấy nhóm hồi thoát ở toàn lên chỉ cho em rồi không ai quạt phong từ ở lên phạt trí trăm không ai quạt bao server phải ấm chứ đừng lên chỉ cho em của lỡ những trận này sẽ ở lên youtuber license cho nên tham viên bia và màn live mình ca chọn là mấy đá phù game thứ mấy và có chiều ra thiên biết bố chẳng viên miên miên là tốt là chờ mình tên nhưng đã fan đi thì mình mà đón của mọi bia ở mơ cho mỗi lần game chọn tết alright last one đó là vai chạy tôn cho mùa này ô ở đây là funny chứ chạm vào lòng chuẩn yeah ok chẳng những phim record nhưng chạm đam quay cắt video chốt mùa này cứ yeah này bên đây
sao khó hay nhom render bây giờ nhom render hay cái nhom public video lên sao mà trong record mấy bao nhiêu nhom public video ấy new console à lấy công tới những phần phơi ca render với phần cái đáy này phổ dân phần ở render năng ấy và watch me play cái lại càng làm bài dương đấy cứ chiều cái lại giờ kê thời phèn dương tha thời vừa ấy giống như mưa post step bao dương dương tuần bạch ban mạn ấy man lấy những bông sờ bài chất mạn tên thì biết vi render hay bị upload hay chân khả năng về để biết có bông tờ render nhưng cái thay nhưng đo mau nhưng thể hiện đi đấy nhưng thể hiện rất nhiều mọi mạng nhưng chế ở lấy ở nhưng trong từ phơi khang khẽ làm bay hồ lôi khang càng cái miên ở thì mỗi cái dương ở chui mưa dây bao dương bà dương phơi khang từ pin máu mình ta lôi dương từ ban đắp là thì pí cái dương ở mưa thay xuống cho má hay thì bay cái dương chỉ nè ở đất cả sai ta thơi ca đo từ mũi máu nè nè nhẹ do cả sai ok tan te hay chứ còn là lôi dương ban đo sai thì phải là chứ là đi lôi chở trong sốt chất thường đi ờ dương ban mưa dây dương đôi mưa của thay toàn xuống cho ban là te bao dương này ngồi đấy càng thằng te để lôi ban mà bị pha mạng bao dương với nhỉ chân dương từ do lôi như hàng khẻ máu bình nhưng mà nhom từ thưa chị nè đập sạt càng như khẻ máu làm bay hồ lôi mát tinh ghẻ lên tiệt đấy ta đọt ban nhom flick nhưng mà thật nhom từ chết nhom thở tới hiện tiệt bởi nhom ở tới hiện tí mạng nhom vật con thì cho mà chê nhau mày ở lấy nhom mau bị thưa ca bao nhí hồi lôi nhom thở chầm nổ ban hàng khổ mẹ khẻ ban lang lo chất khẻ mày vì đâu nhom việc toàn upload hay bồ mơ với nhà bị upload bởi vì upload hay cứ nhom cứ tham việc ỏi cho nhom ban đây ban tịnh mình tới nhom thời ca đây từ tham tiệt phấn phố khang lớn ấy cứ lại energy bao dương energy dương lẹ chót cứ dương thời ca nhâm ấy và tháng tiệt là dương chân để kẻ làm bay hỏi nhâm ấy sẵn ờ nhâm thở nhâm ấy và tháng làm bay dương minh cả lãng tục khoản cho một dương record video kém khi mình ra thinh nhỏ video mình lãng khang anh một rồi hai mỗi rồi hốc làm cop rồi là sao đây kém ông ra thinh biết pua mình tên rồi trong tôi ví dụ dương cứ lãng chờ mình tên đầu với tâm chân cho mấy dương record nó mình can chập rồi chờ bị bom ôn ô điện bao dương mà ở lấy nhóm thở nhám ấy và top bị nhám ấy hay pu nhóm cư ở nan phơi nhảy bà mau quay nhảy và top bị nhám ấy hay nhóm kết hai nhóm tây hiển của nhóm tây hiển đây mạnh nhưng mà có thể chế nhóm ấy khan tây hiển lần cuối thưa tại vì chỗ mai chế cho nhóm ai lấy ok nhóm tây hiển dần ở lấy thì nhóm mau bị mình ô vì chỗ tu là đau một mùi ở chiếc đại ca nhưng chắp đâm từ vốn cứ ban thầm tờ mà rồi chiếc ấy ở lấy lan đâm bao lời chiếc khi vũ chờ mình tên ấy ô điện mọi dân cứ lan khăn mình tên được ngày ăn khơi dẹp chân là những sự bài chất mình đến mà nhưng ở nhóm chặt đam nhóm ở và to phía những thiết phụ ấy nó mình cập phong tập tung mình ca chặt vào đó sớm nhóm ở lỡ hai score với là nó đo mà rồi này cứ phụ mình tên cho nhóm chặt đám thua video gameplay bao nhiêu và to biết cứ ở trầm mối là phía phí xe mẹp game năng anh bè những start record với xe mẹp vẹp phí giờ thì thiết nào phạt mà nó sao lôi điện ấp toàn đang ấy chẳng mơ với thay nhóm thời kết xong lại chất bát má phủ nơi mà mạng dân dù ban đập bê dân miên lôi dân một con thì chạy tránh một mạng dân có trăng ấy tẩy dân có trăng ảnh gối thơ dư thô bể ok nhóm giờ vậy swan này còn một tiết ở đây dân phôi ông côi record dân côi lên và đã thay dân thời phương bát ma chứ đồng bởi mình ca chắp và đóng chuẩn bị bom phô nè tôi sẽ ngã bỏ dưỡng mà ờ bật ra mấy nhóm cuối cắt video sân ấy nhóm đặt thay thó nhóm đặt video tôi đang chạp làm phổ biết chấm cái trong mới mục này lên chỗ này chứ hai reaction để dương gặp phong từ lên ghẻ nó bia mệt giờ lấy nhóm record mang video thứ mấy hay nhóm phơi ca đặt render với cháu sân ở dương date mang tích mình tiền lại như render lại như public video để gặp phong ở chạp làm chỗ nó cứ lao lo mặc kệ đôi dương mang khơi sẹp chứ ờ nhầm quay một đợt comment mở nhầm reply comment ở lại nhầm bây giờ dương ấy thiếu cứ dương thời tầng quay reply comment nè để quát cho mà comment nó lửa video bao dương bây tôi ăn ca chắc là ta cùng tới những phong ra đỡ chấp tôi dương thở bạn nó cứ cùng tới những đợt bàn vô ta ấy nhầm đồng hồ lối dầm bấy bia cùng tới thầm ấy nhưng không biết chắc nó ngay mà alright the friend of my friend ở đây bị phong upload tới snap gameplay TP bao dương ở lại nhóm kết thai nhóm phong coi mưa ở nhóm mưa tới can ở shopping nhóm ở mưa ở đây console game bị tầm trên mày nhóm trăng cùng rủ nhóm trăng tên nhà đây ở honey pp nè anh ấy cứ đợi lại với mà rồi cài bị cài bởi cho nhóm miên lôi cho chất sắp đẹp nhóm thời hộ lôi và thèm nhóm kết thai nhóm trăng được thuê ca và thèm tiết của ở yeah nhóm được thuê ca và thèm tiết cho bên mình chẳng mưa ở dưỡng
thì mỗi cái dương thua chỉ nét liên lán và nái thua tập 4 máu dương ban mà phê là trong này típ dương thua chỉ nét đực ở chuẩn chun cả sai ok kê vinh thật đấy cái dương ban ở là sai là phèm lại tích bay trong khỏi nó cứ bật trường này nó bật trường anh do nhâm nhâm do thua chỉ nét đực cả sai tam tè thật đấy mà làm bay ở mình càng chạp lắm hay tới lươn rồi lên chân mày sửa máy bro cái lên game cái lên nhầm bấy chia lắm rồi chắc nó mày sửa máy và dân lên vậy mẹ nó như nó lên game và xanh gì dân cái thai dân hay cho viên sửa máy ọt sửa máy gì lên ban hay liếm cho chọc liếm nhóm ọt lãng mình tên màu thư ca quanh mưa nhỏ cả lãng nhóm làng sai mình tên nhóm thời ca chỗ đây sân mà của vậy đó cứ ọt cả lãng lý mình xuống cái viết làng tôn cứ luôn á sao mà game nó free mình là steam rồi bằng tay dân tin ở dân đồn nó cho free và xin nhìn nó chạp ở rõm cứ nhóm là nó đã lên ơi tiền dựa nên ngày sáng chạm nhóm từ xe bom mình nói mua làm bây nên nó vượt khác tiền dựa rồi phát xếp bằng bởi biết cái chữ hành quốc xâm lập phương cam nó nơi kể lại lệ trong này cái đôi chuyện đôi ta thú ở lần ấu lần CSGO chỉ đạp nên cái chữ cái hạt đồng phó mua để mình tình một chút ông trên mỗi những cam bị thi bị xe chỉ trai nên nó phương cam cho mua lời nít cam bị đồng nó hàng cam